Ayaw na yan lahat. Oh. Yan. Yan. Ay. Hapon na naman. Pahingi. Yan ka na naman eh. Akin nga to. Kaya nga, pahingi. Kanina ko pa to tinira. Tapos, manghihingi ka na naman sa akin. Kaya nga, pahingi. Damot mo naman eh. Akin nga to. Ang kulit mo naman. Kaya nga, sayo nga, pahingi ng kunti. Kunti lang ha. Oo, Oh. kunti lang. Damot Oh, lumalaki. Kunti lang. eh. Maliit lang oh. Tama na yun ha. Ah, sarap pala. Kaya, saglit. Sarap. Tirahan mo ko tol ha. Umalis ka na. Pinahingi na nga kita. Sarap. Pahingi kita. Sabi mo kunti lang. Tapos manghingi ka na naman. Kunti nga lang. Wag na. Akin na lang Kunti nga yan. lang. Kunti lang. Sarap ah. Umalis ka na nga. Tol, pahingi. Nakadami ka na nga kaganina. Tapos hingi ka na naman. Siya na lang. Sige, isa na lang. Oh, promise. Pag nakatikim ka ng isa na lang, Alis na ako. alis ka na. Oh. Sige, oh. Sabi mo, konti lang. Ang dami naman yan. Kunti nga lang yan, oh. Kunti lang. Kunti lang. Ayaw na yan lahat. Oh. Yan. Yan.